RSO-r bossura zibá niki de asé Nurul Salam asé híte, baade de asé ki Abu Yasir ze, Haibullah, tar baade asé ar uggwá de asé Kobir Jawa, Damish Kobir, Munafek Kobir, Saudi Arab, Riyazot táke de. Te Riyazot niki Damamot koi, Damamot falla. Te Munafek Kobir. Te endilla endilla hoggwá maincé de asé, tará de asé Bangla 12 lak taka foijjonto diyaré, tará de asé foila dóijjil diba mazé fúrai félaiye. Yó zodi se Bangladecor hókumotor zodi taráttu zodi thiañ zodi tuli de, de óti gele eri dibo buli beci dhor. Toi tará thiañ bóribar agottú, tará thiañ ham goríbar agottú, hítare súraibálla de asé, tar fathi zin asé, ín ham goríbo yá. Hítare súrai faronor mazé tarár kamiyabi. Te honó Nasrullah honó baáre táiyore kessú gorí no faribó, bútore táiyore kessú gorí no faribó. Híte uggwá de asé mani ódde thiañ hamadde, fucá hamadde uggwá manúic, baade tarare de asé átiyar dehái dehái, baáñttu uggwá átiyar, añáttu asíya, añáttu uggwá añáttu asíya, Raciyar filim félai dinde manúic, Indiyar filim félai dinde manúic, baade Bormare matá fol gorí dinde manúic, endilla hodún galu goruwa. E hín fúni tará, demak sára manúic ziín asé, demakor mazé gu, demakor mazé guwa, gu loi de baade asé Haibullah, Abu Yasir ze, tar baade asé Darmish Kobir, tar baade asé Nurul Salam, Bossur Nurul Salam, Bossur Inisha, Iniriya. Toi itará de asé, ei itará de beci lidar buli buzé, tará beci himmotdar buli buzé. Toi itará súraibálla buli, ódde Bangladecor hókumote thiañ golaibo. Thiañ golaibar agottú fura Rohingya koumottú kucíc gorá foribó de hondilla. Ite de asé añárar maa boinindóre beci zena goijjé. Ite de asé añárar maa boinindóre dhahaiti gorér. Añárar fucá, koumor bútore fucá asé de híinore dhahaiti gorér. Koumor bútore de asé bála ham goré de tará dhahaiti gorér. Mosjid furai de, eçé de asé Bormare sáñt der, Cinare sáñt der, ite de asé kaferor fúañti de asé sáñt der, de asé koum hálak goríbolla buli sáñt de héen hoi nara lagai. Abas tori de asé itará koros faiyar dibolla buli de asé fura koumottún ham gorá foribó. Itará zodi koros faiyar di no féle de gile itará hámaká súrai félaibo. Kiyólla Nurul Salam taráttu, RSO-r Nurul Salam taráttu, itaráttu fucá asé. Age koumolla RSO-lla, RSO-lla buli thiañ tuli din beggún joma gorí raikké. Ódde koum hótom goríbolla. Hátiyar beca fucá. Baade tirilla loi aró, tar baade ki hoó niki lori loi aró, zin Bangladecor mazé mal ókkol golail, hátiyar ókkol golail, hín de asé Mogore beci, Bangladecor hókumotor beci fucá hín taráttu joma asé. Toi joma hín ódde koum hálak goríbolla, koum dóngco goríbolla, koum taba goríbolla, hítara fucá íba hóssa gorér, yá. Toi hítara fucá íba bóribar agottú koumottún de asé beci himmotdarir sáte, akolor sáte ham yián gorá foribó de hondilla. Itará zodi koros faiyar no de óti gile, koros faiyar no goré de óti gile, koumor beca beci de asé mustakbel, mustakbel ziyán asé, yián koumolla beci hóraf óibo.